Ngok édé September 16 tarik do amil gíkang. 16 tarik do, 16 tarik dokké to supak airupé lukap gímílo 2 mang gídung, 2 mang arado kapé kapé gotonang kídídé gotikan édém ajjoko lubite, odokké sé supak koné dok ané désin gílendung. Ngo okkomsin kinmangai, sékai sékai lubidak, kal kané kori lubidak ai, omé bí kapidun émmílo aila dung émda. So, kinnam mote, koné dok sitak léduso tatdung. Nom aimé lamangai, nok anna bírok jit koki latakam. Omé dok aipé oittasar idagai émda. Guys, kumrístu Takam Mising réngam, Saudi Arab ko bori upa Siba Mili YouTube channel Takam Mising réngam kumrístu. Nolu gotona dém tatlai dung ko YouTube, Instagram, Facebook ko open lé pada. Milo dé 2 mang nédém lana milo émpigélo, 2 mang murdung oke nédém. Video dé émpagé kala dung ko, nolu Facebook, Instagram, YouTube dolo open lé pada gat video dé. Milo dé nédém 2 mang ko lana milo, odo arado moketo, kapé moketon sé video sé mukko nolum léngkanbi, odokké nolu katin nolu ka nolu kada nolu ka, odokké sékai first pé video sé photo ko garu, please subscribe ka, odokké video sé mukko upload kapé kapé idaksi, émpagé skip mako. Dolung taniyé, dolung kébangém utpé gísumam soldung, odokké koné dokké ané abu dém sin kangkanopé luposubiyé, so appíngé video dém skip. Rakesh Mili, abu dok aminé Ronald Singh Mili, ané dok amin Japani Mili, aru dolu dok amin Nilgaon, district Jorhat poridak, PO Bormukuli pore. Odokké sé nolu kapa dupé sé koné dok abu dé, odokké bumung first ngolu agom iktangko tatpoyé, koné dé kaiya idílo ba amil gíkula? Ngok édé September 16 tarik do amil gíkang. 16 tarik do, 16 tarik dokké to supak airupé lukap gímílo 2 mang gídung, 2 mang arado kapé kapé gotonang kídídé gotikan édém ajjoko lubite, odokké sé supak koné dok ané désin gílendung. Ngo okkomsin kinmangai, sékai sékai lubidak, kal kané kori lubidak ai, omé bí kapidun émmílo aila dung émda. So, kinnam mote, koné dok sitak léduso tatdung. Nom aimé lamangai, nok anna bírok jit koki latakam. Omé dok aipé oittasar idagai émda. Koné oniba longon. Omé dok mokonto moke pakku. Odokké ngolu agotpé agom ektangko sin tatto je ki koné dém aiman photo viral gela kodé langkam namdém, doying kídídém ajjoko sin lubitu. Ngok kinnam mote omé poridung émna, omé ukum tokké gílen momangai. Ngolu arík lobidung, omé ukum so lenggela. Odokké omé Lakhimpur ko émgela, bím solai ladung, mane mobile kokki kangkin sin luna luposula dung. Ngosin méluna porin kokam so mobile dém sin lapak goma. Lakhimpur tokko luposudung émna méldung. Émdém lédít kinnam mote bí noin sokko. Émna bí anna bídém sin gídan gela ngo anna bídém somjaika, ngolukké dolé, ngoluk nini lédíl mosuma adam mikiro. Ngolum yotpa yotpa. Édé bigalok ngolum ngo mikiro mogema. Nok awadé missang lugela, ngo omédém solai ladung. Odokké VDPM sin president secretary ngo guye panam bigela, luka je sémpé alloko ngo mimoyobo. Nok awo sém luir bila. Émna ngo somjaika bulu. Odokké ngom édémpé somjaida émna jikko ki ngo omédém lato. Langgela, nongko honibar nong omédém mokompé moke pakto. Acha, postmortem ito mane nolu? Postmortem ika, émgela, buluk doctor mote 2 mangko lagiye pondak. Report papa. Odokké ngolu kinma édíko lagiye so. Supak kodé, koyo tani ekto ludagai je kodé kangkanopé lusudak je koné dém ba yumke sutak moke sutak émnam dém. Police agollo lusudung émda, gemun sugela. Édémpé sikang émna lusudung émda, odokké édíko sarém lusudung ngo kinmang bad. Acha, kodokké dolung taniyé ba koné ngérangé nolum koné dé sikang émda dokkom na phone na lubidagan émna lagom. Ngo to kinnam mote ngoluk dolu sok taniyém phone duna, ngolum phone ma. Ngoluk dolu taniyé lubidak no mote sikang émda émna no kindune kinman. Émdém arík lo duai ngo sinna kap gupung kunna son kinsuma. Édémpé gudum o sinadu. Émna biswas mala ngo sub center awe gubosugela doctor kabuka. Doctor lubidak idé operation sima, idé moketak émna direct lubidak doctor. Odokké ko dokké ukum érang tanié ba purna tani dokké sul sikang émna lubidagana. Dokké sul sikang émna lubidaga. Acha, alí do okolai bídagane ma, orosilokké okai sin dungane le? Okkosin sin kama, angka alí do okkosin kapisin ma. Ngoluk kanam mote kapidagana mélo, mokenam pidagane, alí suicide tunam pidagane ko? Ngoluk kanam mote népada yaka yakal dung, ommo dokké okkosin sin kama. Édémpila ondho biswas la doctor gíboka. Acha, supak nolu, édé, jitu niki, jongai né bai né supak na, odokké, édé kodém supak kapil le tanam lo, oko action ko lakom nam lo. Supak kodo okol dun mane. Du, odokké, ngokké omo bí sikang aibo, omo édémpila. Assam চৰকাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত ছাৰক যাতে ন্যায় দিব লাগে। কিয় আমাক শান্তি। শান্তি পাব লাগিব। Odokké baru, dolung ngoluké ané opé sin gampuga nolu kadung aipé ané opé sin dung. Ané opé kídí dé okkom nam dan agom dan míl supak. Kodém kapi ipé lagida. Odokké baru, dolung ngoluké ané opé sin gampuga nolu kadung aipé ané opé sin dung. Ané opé kídí dé okkom nam dan agom dan míl supak. Kodém kapi ipé lagida. Guys, video dém kato pora kapi dakji aipé asorit pénam ghotonang, édémpé ghotona sirodopé kangkímara odokké, nolu kato pora édémpé kang ghotona odokké siroké video do sogobong, sékai prasu garo please subscribe ka channel sém odokké roid gone bell icon press liktoka siroké video sogo, bye bye.